Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize hamdolsun. Bizleri bir mübarek Ramazan ayına daha çattırdı. Bunun için Rabbimize ne kadar hamd etsek, şükretsek az. Bugün bu yılda Kırım Müslümanları Dini İdaresi ve İstanbul Üsküdar Belediye Başkanlar Başkanlığı vasıtasıyla Kırım'da elhamdülillah bir kez daha Ramazan çadırını iftar için kuraştırmış olduk. Burada bu Ramazan çadırımızda her gün inşallah 150 kişilik aş pişecek. Burada bütün kardeşlerimiz, iftarını açmak isteyen tüm kardeşlerimizi buraya davet ediyoruz. Buyursunlar, aş olsun. Allah inşallah bizleri hayırlı bir şekilde Oraza bayramına da çattırsın. Bayramlarımızla tüm Kırım'ın ve dünya Müslümanlarının şimdiden hem Oraza hem de gelecekteki Oraza bayramları mübarek olsun. Sağ olunuz.